Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala şu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Amin. Bugün şevval ayınıñ endi 24-ü, yani şevval ayınıñ soñuna doğru kelemiz. Şevval ayı 29 kün olmaq kerek. Ona köre de endi, demek, bu mübarek vaqıtnıñ da azalmasını köremiz ki, bu ayda Peyğamberimizniñ sünneti olaraq altı kün oraza tutula edi. Ona köre kim da altı kün tutalmağan olsa, çare bar, bu ayın soñuna qadar o orazanı, şevval orazasınıñ tutmağa altı kün ve böylece Ramazan orazasınen beraber sanki bir yıl oraza tutqan dayın o qadar savap qazanmağa. Bizler işe, bizler ise vaazımıznıñ mevzusını devam etemiz ve bu mevzumız Hazreti Adem aleyhisselâm, Hazreti Ademniñ bu dünyağa kelişi aqqında, insanlıqnıñ peyda oluşı aqqında edi. Keçken vaazlarımızda biz aytıp keçtik ki, Yüce Rabbimiz Allahu Teala Adem aleyhisselâmnı, birinci insannı yarattı, bedenini yarattı, ruhunı üfledi ve daa soñra meleklerge emir etti, Adem aleyhisselâmğa secde etsinler dep, ve melekler episi secde ettiler. Aman secde ettiler, çünki melekler Allahnıñ sözünden çıqmaylar. Amma İblis secde etmedi ve keçken sefer de aytqanımız kibi, o cinlerden olğanı aqqında Quran-ı Kerimde buyurıla. Ve demek ki, o kibirlendi, Ey Allahım, sen meni, ey Rabbim, dep degenine baqmadan kâfir oldı yani. Ey Rabbim, sen meni ateşten yarattıñ, onı ise, insannı ise topraqtan, balçıqtan, ayaq tübünde olğan şeyden yarattıñ, dedi. Men ondan daa büyügim, dep tüşündi ve oña köre de, demek, Allahnıñ sözüne isyan etti, Allahnıñ emrini yerine ketirmedi, yani günahkâr oldı. Ve bundan soñra, böyle kibirlengenden soñ, Allahnıñ emrini yerine ketirmegenden soñ, aslında o, çoq qorqtı ki, Allahu Teala şimdi onı cezalar, nasıldır bir ceza berir, belki yoq eter onı, dep qorqtı özü içün, çünki Büyük şeytan İblisniñ de canı bar, ebet. Yani yaşay o. Amma keçken sefer de añlatqanımız üzre Allahu Teala oña muhlet berdi. Şeytan istedi ki, maña vaqıt ber. Allahu Teala da oña vaqıt berdi, qıyamet kününe qadar vaqıt berdi. Ve şeytan bundan soñra kördi ki, ceza almay, vaqtı bar, bayağı vaqtı bar. Ve raatladı endi, endi o qorqmay qaldı. Ve bundan soñra Allahu Tealâğa böyle pek edepsiz şekilde ne içün öyle yapqanını añlatmağa başladı. Edepsiz degenimizde, arsızca degenimizde, ne içün? Çünki o Allahu Tealâğa sanki sen yañlış yapqansıñ dayın bu tarzda laf etmege başladı. Quran-ı Kerimde böyle buyurıla, Araf suresiniñ on altı, on yedinci ayeti kerimesinde, Qâle, şeytan ayttı, Febimâ ağvaytenî, Ey Allahım, sen meni yoldan urğanıñ içün, yani yoldan, yolunı şaşırtqanıñ içün, leeq'udanne lehum sıratekel mustaqîm, seniñ doğru yolunda olarğa pusu quracam, yani tuzaq quracam, dey insanlarğa. İnsanlarnı yoldan urmaq içün seniñ doğru yolundan, yani böyle gizlenip oturacam ve olarnıñ yollarını şaşırtmağa tırışacam, dedi. Çünki sen meni aldattıñ, dey Allahu Tealâğa şu şekilde. Devamında buyurdı, ayttı, Sümme leatiyennehum min beyni eydihim ve min halfihim ve an aymanihim ve an şemailihim. Soñra ise İnsanlarnıñ ögünden, arqasından, sağ taraflarından, soq tarafla, sağ, sol taraflarından olarğa yaqınlaşacam, dedi. Ve lâ tecidu ekseruhum şâkirin. Ve sen olarnıñ çoqusını şükür etkenlerden körmeyceksiñ. Yani insanların çoqusı şükür etken qulların olmaycaq. Yani o manada ayta ki, Ey, Rabbim, sen meni yolnı şaşırttıñ, deysiñ ki, men böyle yaramay bir kimseyim, seniñ sözüñni diñlemedim, amma körersiñ ki, olar da öyle. Olar da, insanlar da öyle, yolnı şaşıracaqlar, seniñ sözüñni diñlemeycekler ve men olarnı aldatacam, dey Allahu Tealâğa. Hicr suresiniñ 39-ncı ayet-i kerimesinde ise böyle buyurıla, Qâle, şeytan ayttı, Rabbi, Rabbim, dey, yani Rabbim dey, Allahnı. Allahnen laf ete, Allahqa Rabbim dep muracaat ete, amma kâfir, çünki Allahqa boysunmay. Bima ağvaytani, meni yolumnı urğanıñ içün, doğru yoldan meni şaşırtqanıñ içün, leuzeyyinenne lehum fil ard, yer üstünde olarğa günahlarnı, yaman şeylerni güzel kösterecem, yaramay yollarnı güzel kösterecem insanlarğa. Ve leuğviyennehum ecmain, ve olarnıñ episini şaşırtacam yollarını, episini doğru yoldan uracam, dedi. Yani Allahu Teala'ğa muracaat etip böyle ayta, Seniñ bu qullarıñ bar da, olarnıñ episini doğru yoldan şaşırtacam, dey. Ve ona köre de, elbette, bizler köremiz ki, şeytan insannıñ büyük duşmanı. Allahu Teala da evelki ayetlerde aytqanımız kibi, keçken vaazlarda, Allahu Teala insanğa ve şeytanğa bir mühlet tanıdı. İnsan içün bu imtihan, şeytan içün de, iblis ve onıñ peşinden ketken kimseler içün de bu insanlarnı doğru yoldan urmaq içün bir vaqıt belgiledi. Çünki imtihandır bizler içün bu. Ve Allahu Teala bu vaziyetni, yani o vaqıtları olıp keçken bu adiseni ve ondan soñra olğan bu duşmanlıqnı bizlerge er daim açıqlağan. Peyğamberler vastasınen bildirdi bizge, siziñ duşmanıñız bar, mıqayt oluñız degen manada. Meselâ, Fatır suresinde, Quran-ı Kerimde altıncı ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnneş-şeytane lekum aduvvun, İç şübesiz, şeytan sizler içün bir duşman, duşmanıñızdır şeytan. Fettehizuhu aduvva, aysa onı duşman olaraq belleñiz. Biliñiz ki, siziñ duşmanıñız, duşman olaraq alıñız onı, başqa türlü almañız, onen munasebetler qurmañız. İnnemâ yed'û hizbehu liyekûnû min ashabis-sa'ir. İç şübesiz, onıñ partiyası, onıñ fırqası, onıñ tarafında olğan er kes, ceennem ateşinde yanacaq kimselerden olmañıznı istey, anda alıp bara sizlerni. Yani öyle ceennem ateşine tüşmeñizni istey, dep buyura Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizlerge, demek ki, bunıñ haberini bere. Diger bir ayette Baqara suresiniñ 208-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu, ey iman etken kimseler, dey Allahu Teala, udhulu fis-silmi kâffe, epiñiz selâmetlikke tolusınen kiriñiz, epiñiz selâmetlik içinde oluñız, dey Allahu Teala. Amanlıqta oluñız, yani Allahu Teala yollağan dinni kütüñiz degen manada. Ve lâ tettebi'û hutuvâtiş-şeytan, şeytannıñ adımlarını taqip etmeñiz, şeytannıñ izinden barmañız, o qayda çağırsa, onıñ peşinden ketmeñiz, dey Allahu Teala. İnnehu lekum aduvvun mubin, iç şübesiz o, sizler içün açıq-aydın duşmandır. Açıq-aydın duşman, aldanmañız, dey. İşte, ona köre de bizler bu ezeliy duşmanımız, yani baştan berli, Adem aleyhisselamdan berli bizge duşmanlıq etken şu duşmandan Allahu Tealâğa sığınmaq kerekmiz. Ona köre Quran-ı Kerimde Allahu Teala er daim bizge buyura ki, em tedbirli olayıq, em doğru yolda olmağa tırışayıq, em de Allahqa sığınayıq, çünki şeytan bizni aldatır, aldatmağa tırışır er daim. Müminun suresiniñ 97, 98-nci ayetlerinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve qur Rabbi e'uzu bike min hemezatiş-şeyatin. Ve ayt, ey peyğamber, ve siz de musulmanlar aytıñız, Rabbim, şeytanlarnıñ vesveselerinden, aldatqanlarından, ilelerinden Saña sığınamız. Ey, Rabbim, Saña sığınam, dep aytmaq kerekmiz. Ve devamında buyura Allahu Teala, böyle ayt, Ve e'uzu bike Rabbi en yahdurun. Ve Saña, ey, Rabbimiz, sığınamız ki, olarnıñ bizim yanımızda olmalarından, yani bizim yanımızda olıp, bizni yoldan şaşırmalarından da Saña sığınamız, ey, Rabbimiz, dep dua etmek bizge Quran-ı Kerimde ögretile. Araf suresinde ise 200, 201-nci ayetlerinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve imma yenzağanneke mineşşeytani nezğun festaiz billah. Eger bir de bir şeytan seni qozğasa, öz vesvesesini berse, yani yaman yolğa seni urmağa istese, şaşırtmağa istese, Allahqa sığın. Festaiz billah, Allahqa sığın, yani Euzu billahi mineşşeytanirracim aytmaq kerekmiz. Festaiz billahi mineşşeytanirracim. Yani taşlarnen taşlanğan şeytandan Allahqa sığınam aytmaq kerekmiz. Sığınam, yani qorçalanmamnı isteyim, Allah meni qorçalasın dep dua etem manasında aytamız. Allahnıñ qorçalavına kirem manasında aytamız. Ve devamında buyurıla, İnnehu semi'un alim, şübesiz Allah er şeyni işitici, er şeyni bile, er şeyni eşite ve bile. İnnellezine taqav iza massahum taifun mineşşeytan. İman etken ve Allahtan qorqqan kimseler olarğa şeytandan bir de bir kimselerniñ vesvesesi toqunğanda, tezekkeru, aman, hatırlaylar, Allahnıñ emir etkenlerini hatırlaylar, Allahnı hatırlaylar, Peyğamberni hatırlaylar, fe-izâ hum mubsirûn, ve aman da yañlış yolğa ketecek olğanlarını köreler, dey. Ona köre de, eger biz şeytandan qorçalanmağa istesek, elbette, bizler aman Allahnı hatırlamaq kerekmiz, dinimizni hatırlamaq kerekmiz, Allahnıñ emirlerini, buyruqlarını, yasaqlarını, şeytannıñ duşman oluvını hatırlasaq, Quran-ı Kerimdeki şu manalarnı, şu ayetlerni, bizler içün aman er şey açıq-aydın olacaq, biz añlarmız ki, şeytan bizni yoldan urmağa istey. Ona köre er daim Allahqa sığınmaq kerekmiz. İstiaze, yani Euzu billahi mineşşeytanirracim sözüni aytmaq kerekmiz, duasını yapmaq kerekmiz. Bundan da ğayrı, şeytandan qorçalanmaq içün Besmele, yani Bismillahirrahmanirrahim sözüni aytmaq kerek, dep buyurıla hadislerde. Bismillahirrahmanirrahim, yani Rahman ve Rahim olğan, er keske merhamet etken bu dünyada, ahiretke, ahirette ise musulmanlarğa merhamet etecek Allah, Allahnıñ adınen aytmaq kerekmiz er bir işniñ başında. Müslimde keçken bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle añlattı. Dedi ki, bir kişi, bir insan evine ketkende ve aş aşağanda besmele çekse, yani Bismillahirrahmanirrahim sözüni aytsa, şeytan özüniñ askerlerine böyle ayta, Mında çaremiz yoq endi gecege qalmağa ya da bir şey aşamağa. Ne aşamağa, ne gecege qalmağa çaremiz yoq. İnsan evine kirgende Bismillah aytsa ve aşamağa başlağanda Bismillah aytsa. Eger o kişi evge kirgende besmele çekmese, Bismillahirrahmanirrahim aytmasa, şeytan öz askerlerine böyle ayta, Geceni keçirecek bir yer taptıq, mında gecelemege qalmaq mümkünmiz. Eger o kimse, o kişi, insan, aşqa başlağanda besmele çekmese, Bismillah dep aşamağa başlamasa, şeytan kene öz askerlerine böyle ayta, Em qalmaq içün yer taptıq, em de aşamağa içün aşama aşaycaq şeyler taptıq, dep ayta. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge bunı buyura, ona köre de, elbette, evge kirgende, aşamağa başlağanda Bismillâhirrahmanirrahim sözüni aytayıq, em de hatırlayıq ki, Peyğamberimizniñ meşhur sözü bar, Kim bismillâsız bir iş başlasa, o iş neticesiz, bereketsiz qalacaq, dey Peyğamberimiz. Ona köre, er bir vaqıt bir işke başlağanda musulman Bismillâhirrahmanirrahim ya da Bismillâ sözünen başlar. Şeytanlardan, cinlerden, şeytanlardan qorçalanmaq içün Allahqa sığınmaqnen, dua etmeknen, Bismillâh çekmeknen beraber em de ihlâslı olmaq kerek. İhlâs degenimiz, bu samimiyet demek, yani ancaq Allah içün yapqan hayırlı işlerimizni yapmaq ve asıl da bu işlerni yapmaq. Bir insan namaz qılsa, orazasını tutsa, sadaqasını berse, hayırlı işler yapsa, dinde samimiy olsa, çin yürekli olsa, Allah içün yapsa, bularnıñ episini Allah razılığı içün, bu onı şeytanlarnıñ vesvesesinden qorçalar, elbet. Ve, meselâ, Quran-ı Kerimde bunı tasdiq etken bir ayet-i kerime oquyayım. Hicr suresiniñ 39, qırqıncı ayetlerinde Allahu Teala böyle buyura. Estaizu billah. Qale Rabbi bima ağvaytani la uzayyinenne lehum fil ard ve le uğviyennehum ecmaîn. Yani mında şeytannıñ sözlerini hatırlatam. Şeytan ayttı, Rabbim, Meni yoldan şaşırğanıñ içün, insan içün yaman yollarnı dülber kösterecem. Ve olarnıñ episini yoldan uracam, dey şeytan Allahu Tealâğa. Soñra qoşa, İllâ ibâdeke minhumul muhlasîn, ancaq ihlâslı qullarıñ bundan müstesna. Yani, ancaq ihlâslı olğan, ancaq Allah içün areket etken qullar ise, olarnı men aldatıp olamaycam, dey şeytan, Quran-ı Kerimde özü. İşte, episini aldatmağa tırışır, amma ihlâslı olğan, samimiy musulman olğan, çin yürekten musulman olğan kimselerni şeytan aldatıp olalmaz. Hicr suresiniñ kene 42-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala buyura, Estaizu billah, İnne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Ey şeytan, menim qullarım barmı, barmı, ihlaslı qullarım, olarnıñ üstünde seniñ akimiyetiñ yoq, olarnıñ üstünde seniñ küçüñ yoq, dey Allahu Teala. Kim ihlaslı olsa, Allah içün yapqanlarını yapsa, kösteriş içün degil, böyle kimseler üstünde şeytannıñ küçü yoq, dey Allahu Teala. İllâ men ittebe'ake minel gâvîn. Ancaq sen, demek, yolunı şaşırğan azğınlar, seniñ yoluna tabi olğanlarnı aldatmañ mümkündir, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Bundan da ğayrı, Şeytandan qorçalanmaq içün daa evelki ayetlerde buyurılğanı üzre, añmaq kerek, Allahnı, dinimizni añmaq kerek ve eñ evelâ, elbette, Allahnıñ emirlerini ve yasaqlarını añmaq kerek. Quran-ı Kerimde Allahu Teala Zuhruf suresiniñ 36-ncı ayetinde böyle buyura, Estaizu billah, Ve men ya'şu an zikrir-Rahman, Kim Rahman olğan, er keske merhamet etken Allahnıñ zikirinden uzaqlaşsa, Allahnı añmaqtan yüzüni çevirse, Allahnı añmasa, Nuqayyid lehu şeytanan fehuve lehu qarin, Oña biz şeytannı musallat etermiz, onıñ üstüne şeytan yollarmız, dey Allahu Teala. Ve o şeytan onıñ yanından asıl da ayırılmaz. Er daim yanında olğan şeytan yanına kelir, dey Allahu Teala, eger bir insan Allahnı añmaqtan uzaqlaşsa. Oña köre de Allahnı añmaq kerekmiz, Yüce Rabbimiz, dinimiz aqqında tüşünmek kerekmiz ve bilgenimiz, meselâ, namazda oquğanımız Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah kibi zikirlerni er daim aytmaq kerekmiz ki, bizlerni şeytan aldatıp olmasın, bizim işimizge qarışmasın, vesvese bermesin. Ve bundan bir netice olaraq çıqarayıq, soñ olaraq, sayğılı, ürmetli musulmanlar, dindaşlarım, Kim Allahnıñ emirini, Allahnıñ doğru yolunı terk etse ve kim şeytannıñ izinden ketse, şeytanlarğa uysa, olarnıñ yeri ceennemniñ özü olacaq. Eger tövbe etmeseler ve Allahu Teala olarnı bağışlamasa. Ona köre de, elbette, biz er daim bilemiz ki, tövbe qapısı açıq, biz keçken vaazımızda ayttıq. Allahu Teala bir imtian olaraq şeytanlarnı bizler içün böyle bir duşman olaraq belgiledi, bizni sınamaq içün, amma bunen beraber er daim tövbe qapısını açıq qaldırdı. Ve ona köre de, şeytanğa uysa da bir insan, bir, biz de, bir de birimiz ufaq şeyde, büyük şeyde bir günah yapsaq, işlesek, vesvesesine uysaq, Bileyik ki, er daim Allahu Tealâğa yalvarmaq, tövbe etmek, Allahtan bağışlav tilemek mümkündir ve Allahu Tealâ er bir günahnı bağışlaması mümkün, Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre. Ancaq Allahqa inanmamaq, Allahqa şirk qoşmaq ve başqalarnıñ aqqına kirmek bundan istisnadır, elbet. Ve Quran-ı Kerimde bir netice olaraq ayet-i kerime aytıp bitireyik. Sad suresiniñ 85-inci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Leemleenne cehenneme minke ve mimmen tebeake minhum ecmain. İç şübesiz, iç şübesiz, biz ceennemni sennen ve saña uyğan kimselernen, epiñiznen tolduracaqmız, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Oña köre, em şeytannıñ baracağı yolu belli, O, ceennemliktir, çünki yolundan vazgeçmeycek, Allahu Teala böyle bildirdi, yani şeytannıñ tövbe etmesi mümkün degil, çünki Allahu Teala bizge bunı böyle bildire. Ve. Kim de kim şeytanğa uysa, olar da ceennemge baracaqlar. Ona köre de Yüce Rabbimiz er birimizni, yaqınlarımıznı şeytannıñ vesveselerine uymaqtan vazgeçirsin, uzaq eylesin, günahlardan uzaq eylesin. Er daim doğru yolunda olmağa, Peyğamberniñ, Quran-ı Kerimde buyurğanlarınıñ episine qulaq asmağa ve dinimiz boyunca yaşamağa nasip eylesin. Amin.